Радон премьерӕмӕ аивадуарзджыты ӕрбахуыдта Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр. Сценӕйы Айларты Асӕхмӕты фыст комеди «Ирӕттӕ». Ныридӕгӕн ӕй равдыстой дыккӕгӕм хатт. Сӕвӕрдта йӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Театры залы аивадуарзджытӕй къахбавӕрӕн нӕ уыд. Комедийы рӕстӕг залы уыд адӕмы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ худт. Сюжетмӕ гӕсгӕ сӕйраг архайджытӕ сты ӕртӕ ирон лӕджы – Гаппо, Герсан ӕмӕ Фацбай. Бахаудысты ӕдзӕрӕг сакъадахмӕ. Сӕ иу дзы бынӕттон цӕрджытӕ уацары бакодтой. Иннӕ дыууӕ лӕджы йын баххуыс кодтой, суӕгъд ӕй кодтой. Сӕйраг хъайтарты рольтӕ ахъазыдысты Битарты Алыксандр, Тедеты Сослан ӕмӕ Хъараты Алик. Комедийы сӕйраг хъуыды у хиуӕтты ӕмӕ ӕмбӕлтты зын сахаты ма ныууадзын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Ног азы къӕсӕрыл циндзинад чи хӕссы, уарзондзинад чи хӕссы, иудзинад чи хӕссы, ахӕм спектакль сӕвӕрдтам, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм алы Ирыстоны цӕрӕг дӕр ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ фена, уымӕн ӕмӕ дзы ис рӕсугъд хъуыды, ис дзы иудзинады хъуыды, ис дзы хӕларзӕрдӕ уыны хъуыды, рӕстуды хъуыды. Абон царды къаддӕргӕнгӕ цы цӕуы, Хеуыдӕттыл дзурӕг у, цӕмӕй фылдӕр уарзондзинад уа, цӕмӕй фылдӕр уа ӕмбарындзинад, цӕмӕй нӕ ирондзинад, нӕ ирон ӕгъдау ма рох кӕнӕм, нӕ ирон аивад. Нӕ нысан кӕддӕриддӕр уыдис, цӕмӕй ирон адӕм уой иу. Пьесӕ дӕр уый тыххӕй у. Ныхас дзы цӕуы ирон, къуыдайраг ӕмӕ дыгурон сакъадахмӕ кӕй бахаудысты ӕмӕ уым дӕр кӕй нӕ фесӕфтой сӕ ирондзинад, сӕ ӕгъдау, сӕ намыс, сӕ фарн суанг йон бынӕттон цӕрджыты дӕр се гъдӕуттыл кӕй сахуыр кодтой. Йӕ лейтмотив та у адӕмы иудзинад.